قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يطلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون يقول ربنا جل شأنه في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قوم مسلمين dan مسلما، sidang jamaah salat subuh yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Pujian dan syukur tiada hentinya senantiasa kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala taufik yang Allah berikan segala petunjuk segala kesempatan Allah berikan jemaah kaum muslimin di pagi hari Jumat Sayyidul Ayyam penghulu dari hari-hari kita bisa menunaikan kembali faridah Allah salat subuh secara berjamaah kemudian juga duduk berzikir menunggu syuruknya matahari dalam kondisi mempelajari ayat Allah dan mempelajari hadis-hadis baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam kita doakan kepada Allah agar tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jemaah kaum muslimin yang berbahagia. Kita masih melanjutkan pembahasan kita dari pembahasan sebelumnya yang sedang kita pelajari jemaah kaum muslimin masih di muqaddimah dari pembahasan kitabul hajj pembahasan kitab haji hadis terakhir yang kita pelajari jemaah kaum muslimin itu hadis Imam Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhumah yang mana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di sana menegaskan kepada kita sebagaimana kita pelajari sebelumnya tentang haramnya seorang wanita melakukan perjalanan baik satu hari, satu hari, satu malam, dua hari, dua hari, dua malam atau tiga hari ataupun bahkan lebih tapi yang namanya sebuah perjalanan bagi kita kaum hawa itu dilarang melakukan perjalanan tanpa mahram. Walaupun itu jamaah kaum muslimin, kita perhatikan di hadis sebelumnya, walaupun itu perjalanan ibadah, yaitu perjalanan haji atau perjalanan umrah. Ketika Rasul mengatakan walatusafir almaratu illa ma'dzi mahramin. Janganlah seorang perempuan itu <coughs> melakukan perjalanan kecuali bersama mahramnya. Tiba-tiba seorang laki-laki dari sahabat baginda Nabi berdiri mengatakan ya Rasulullah innama raati kharajat hajjah istriku keluar dalam kondisi berhaji. Wa inni uktutibtu fi ghaswati kadza wa kadza. Sedangkan aku ditugaskan untuk berperang di dalam salah satu perang ini. Apa kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Berangkatlah engkau bersama istrimu fahujja ma'maratik dan berhajilah dengan istrimu istrimu. Tinggalkan medan jihad, tinggalkan perang ini, berangkat pergi bersama istri. Ini jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Tentunya kita juga sudah menjelaskan ada juga pandangan yang kedua dan itu yang dianut dalam madhab Imam Asy-Syafi'i dalam riwayah Imam Ahmad Ibnu Hanbal dan juga madhab Imam Malik boleh wanita berhaji atau umrah selama dengan syarat dia merasa aman terhadap dirinya, aman terhadap agamanya dan dia berangkat bersama kaum muslimat yang memang dia sangat mempercayai mereka. Jadi kalau berangkat secara kelompok berjamaah dibolehkan dalam madhab Imam Ash-Syafi'i dan juga madhab Imam Malik rahimahullah. Kita perhatikan rupanya ada pandangan kedua itu pendapat yang dianut oleh Imam Ash-Syafi'i dan dianut oleh Imam Malik dan juga salah satu riwayat dari Imam Ahmad ibnu Hanbal. Boleh seorang wanita melakukan perjalanan selama dia itu berangkat dengan kelompok atau jamaah ramai dalam kondisi dia merasa aman terhadap dirinya dan juga merasa aman terhadap keluarga apa agama agamanya mereka berdalil dengan beberapa asar dengan beberapa petunjuk yang dilakukan oleh para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu di antara dalil yang paling kuat yang mereka jadikan sebagai pegangan dalam pembahasan ini perintah Umar Ibnu Khattab radhiyallahu taala an. yang memerintahkan para istri Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan ibadah haji yang menemani istri Nabi ketika itu itu akhir kekhalifahan Umar ibn Khattab dan haji terakhir Umar jadi Umar ketika haji terakhir itu seperti merasa beliau akan berpergi lama itu jadi akhirnya beliau meminta semua istri Nabi itu ikut siapa yang menemani mereka Utsman ibnu Affan dan Abdurrahman ibnu Auf. Jadi para istri baginda Rasul semuanya ikut berhaji dengan Umar ibn Khattab dan mereka tidak punya mahram selain yang menemani mereka itu Utsman dan Abdurrahman bin Auf. Dan ini rupanya jadi tradisi para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Umar disebutkan oleh maulanya, budaknya Ibnu Umar, pembantunya Ibnu Umar yang bernama Nafi' murid sekaligus pembantunya Abdullah ibn Umar. Ibn Umar kata Nabi pernah keluar haji dengan para maulanya yang wanita. Artinya ini bukan mahram lagi. Keluar dengan rombongan wanita dan Ibn Umar yang menemani mereka. Dan ini yang menjadikan landasan dalam madhab al-Syafi'i diperbolehkan kaum hawa itu berangkat haji ataupun umrah dalam kondisi mereka berjamaah dan mereka merasa aman dan nyaman Wallahu ta'ala alam bisawam yang jelas jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah pembahasan mahram ini ini bentuk rahmat dan kasih sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita kaum kaum wanita. Jangan merasa didiskriminasi. Nya kejut kamu hanjut, nya Ini justru kasih sayangnya Allah. Kita rawan untuk hal-hal yang menjadikan kita tidak merasa aman dan nyaman. Datang syariah memberikan kenyamanan itu. Harus ada mahram. Tanpa mahram anda dikategorikan belum mampu untuk berhaji. Jadi kalau kata Imam Ahmad, wa masabil asabil lil mar'ati maharimuha. Apa sabil yang Allah syaratkan untuk orang berhaji punya kemampuan untuk sabil. Imam Ahmad mengatakan salah satu dari sabil itu bagi seorang wanita dia memiliki mahramnya. Ini jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kalau ini dalam konteks ibadah. Apalagi dalam interaksi-interaksi yang mubah. Ibadah saja tidak boleh tanpa mahram. Jadi kalau ada yang bertanya, Ustaz keluar tugas kantor. nyah nak pilih pegah <laughs> Ustaz keluar bukan faktor safar ibadah. Itu tidak perlu didiskusikan. Yang sedang kita diskusi ini, faktor ibadah saja tidak boleh. Apalagi kalau safar itu, safar masih maksiat. Ya. Keluar istri kita satu mobil dengan teman kantornya, itu hal wah namanya. Itu sudah menjadikan safar tugas, itu sudah menjadi safar maksiat. Ya. Kalau safar ibadah saja. ketentuannya itu sangat ketat apalagi untuk safar mubah ataupun safar maksiat. Ini jemaah kaum muslimin. Terlebih lagi interaksi sosial yang terjadi. Ada pembantu di rumah, ada ini di rumah dan itu bukan mahram kita. Maka sepatutnya kita berhati-hati itu. Dan kemarin kita membacakan hadis Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Seorang ansar bertanya kepada Rasul Ya Rasul afara'ayta alhamu Hamu itu ipar Bagaimana dengan saudara ipar Apa kata Nabi SAW Alhamu mautun Ipar itu Kematian Mati itu Ipar itu mati Ipar itu mati kata Nabi Jadi jangan Karena dia iparnya kita sebagai perangkat kampung ini memberikan keluasaan untuk ipar. Kadang bertanya di masyarakat kampung ketika ditanyakan itu siapa yang laki-laki itu itu adik suami saya. Sudah selesai masalah di kampung. Padahal itulah yang dikata maksud oleh baginda Nabi Al-Mautun. Karena kalian merasa nyaman dengannya. Padahal itu menjadi objek yang paling berbahaya. Kalau orang asing masuk rumah, semua mata mengintai. Mata semuanya memperhatikan. Tapi ketika itu adik dari suami, ayah dari suami, ataupun lain sebagainya, itu menjadikan orang akan lebih memberikan keluasaan. Ini yang menjadikan maksiatnya akan semakin besar. Kalau kata Imam Az-Zuhri itu, saya lebih Ibnu Sirin Beliau mengatakan, saya lebih merasa nyaman kalau ada orang menitip seribu dinar dibandingkan orang menitip satu budak wanita hitam. Seribu dinar bisa saya pegang. Saya amanah dalam memegangnya. Tapi memegang seorang budak wanita hitam, kita tidak bisa percaya dengan hati kita jamaah. Memang Hana tari pembantu di rumah. Hana laga. Tapi syaitan wa thalithuhuma syaitan kata nabi la yakhluwanna rajulun bimra'atin tidak ada seorang laki-laki berkhalwah dengan seorang wanita illa wa syaitan kecuali yang tiga dari dua itu syaitan syaitan itu tugasnya apa dalam al-Quran yuzayyin al-fahsya munkar diperhiaskan yang fahsyah yang keji itu dinampakkan dihiasi sehingga dia nampak indah. Hana laga tapi tiba-tiba kala Ya. Hitam mana laga tapi tiba-tiba syaitan itu menghiaskan. Mandu laga. Mandu laga. Ketika syaitan sudah menampakkan di mana lagaknya. cerita tak apa dia yang god. Itu yang kita lihat sehingga akhirnya kita tertarik. Fal-iyadubillah. Maka Rasul mengatakan, Iyakum waddukhuli ala nisa. Berhati-hati kalian. Jangan kalian serampangan masuk ke dalam wanita. Jangan gampang masuk ke rumah wanita. Jangan gampang masuk ke tempat wanita. Ini jamaah kaum muslimin. Rahimani wa rahimakumullah. Banyak kerusakan sosial hari ini karena faktor kita sama-sama tidak menjaga batasan-batasan mahram yang Allah syariatkan. Ini tidak mampu kita jaga. Seharusnya dijaga. Syariat kita detail jemaah kaum muslimin. Anak laki-laki, anak perempuan ketika dia sudah mulai balik pisahkan. Sinutamis, di umur dia sudah bisa membedakan, pisahkan tempat tidurnya. Ini faktornya panjang, pengaruhnya panjang. Dan syariah kita sangat memperhatikan pembahasan ini jamaah kaum muslimin rahimani warhamakumullah. Jadi catatannya untuk kaum wanita itu punya syarat tambahan dalam berhaji ataupun umrah yaitu memiliki mah mahram. Wallah ta'ala alam bisawam. Kita lanjutkan pembahasan selanjutnya dan itu pembahasan kita hari ini jamaah kaum muslimin. Ini yang berulang kali saya janjikan sebelumnya ketika banyak yang bertanya tentang hajjul badal ataupun badalul hajj haji badal dan ini hadis lebih khusus lagi Imam Ibnu Hajar menyebutkan ingin saya coba menyimpulkan apa yang sudah kita pelajari sebelumnya sebelumnya kita mengambil hadis Seorang wanita yang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak saya dalam kondisi tua renta dia baru mendapatkan perintah haji. Dia tidak mampu menaiki kendaraannya, apakah boleh aku berhaji untuknya? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Berhajilah untuk untuknya." Itu sudah kita pelajari hadisnya. Kemudian hadis yang kedua seorang wanita juga bertanya kepada Baginda Rasul. Ibuku wafat sedangkan dia punya nazar sebelum wafatnya. Nazarnya apa? Untuk melakukan ibadah haji. Rupanya belum beliau lakukan, beliau sudah wafat. Apakah aku boleh berhaji untuknya? Baginda Rasul dalam hadis yang lalu yang sudah kita pelajari mengatakan kalau ibumu punya hutang dengan manusia, engkau wajib membayarnya, maka hutang dengan Allah akan lebih wajib untuk dibayar. Yang ingin saya katakan, beberapa hadis yang lalu tentang pembahasan badal haji, menggantikan ibadah haji, itu selalu dalam konteks punya wasiat, atau punya nazar, atau orang tuanya memang tidak mampu orang yang dibadalkan untuknya haji itu tidak mampu melakukan ibadah haji dan kita akan melihat kembali hari ini ini pembahasan disebutkan oleh Imam Ibn Hajar hajjur rajul an ghairihi bagaimana hukumnya orang itu berhaji untuk orang lain ya, ini pembahasan syar'i i dan pembahasan ini termasuk ke dalam ranah khilafiyah antara ulama kaum muslimin dari zaman tempo dulu. Kalau kita menafikan badal haji secara mutlak salah. Karena ada orang hari ini mengatakan Hana badal badal haji. Tidak boleh orang badal badal haji untuk orang lain. Tidak diterima orang berhaji untuk orang lain. Itu salah mutlak. Karena Anda akan menolak banyak sekali hadis-hadis baginda Rasul sallallahu alaihi Wasallam. Ada orang sebaliknya. Semua bentuk badal haji dibolehkan. Itu juga salah. Dumban je. Yang penting orang sudah menggantikan untuk orang lain haji, maka sah hajinya. Ini juga salah. Karena konteks hadis baginda Nabi SAW, itu selalu bercerita tentang kondisi-kondisi tertentu. Bukan dalam segala kondisi haji itu dibadalkan. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Begitu juga selanjutnya dengan kita ini hadis Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqul. Rupanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di miqat itu ketika awar bertalbiyah di miqat mendengar seorang laki-laki yang bertalbiyah di sampingnya. Apa kata si laki-laki itu? Laki-laki itu mengatakan labbaika an syuburumah. Ini tidak disebutkan lebih detail manasik haji yang dipilih oleh si laki-laki itu seperti apa. Kita sering mengatakan labbaika umratan, labbaika Allahumma umratan. Ya Allah, aku memenuhi panggilanmu untuk melakukan um, umrah gitu. Kalau kita berhaji, labbaika Allahumma hajjan. Ya Allah, aku penuhi panggilanmu untuk melakukan ibadah haji. Mungkin ini memang versi perawi hadisnya Karena yang bahan diskusi itu bukan haji atau umrahnya. Karena semuanya sama. Tapi yang menjadi bahan diskusi dalam tema ini menggantikan orang lain dalam ibadah haji ataupun um, umrah. Maka dalam lafaz ini tidak disebutkan labbaika haji atau umrah. Tapi cuma dikhususkan saja labbaika an syubrumah. Ya Allah, kami penuhi panggilanmu untuk syubrumah, Nah ini talbiyah yang didengar oleh baginda Nabi dari seorang laki-laki di sampingnya. Labbaika an syubrumah. Rasul bertanya, "Man syubrumah?" Yang so syubrumah. Syubrumah itu siapa? Yang kita khawatirkan dia sedang bertalbiyah untuk dirinya dan dirinya itu syubruh syubrumah. Maka Rasul mengistifsal bertanya detailnya. Maka okay, ini tugas para ustaz, tugas para dai, tugas pemberi fatwa. Ketika ada yang ditanyakan, jangan langsung jawab. Tanyakan dulu detail detailnya seperti apa? Karena kekhawatiran ketika dijelaskan detail, rupanya pertanyaannya itu untuk kondisi detail yang sedang dia alami. Anda menjawab dalam kondisi umum sehingga jawabannya tidak tepat. Ya, ini penting mempelajari hadis ini di sini kita mendapatkan ilmu bagi orang yang memberikan fatwa orang yang ditanyakan tentang agama dia harus menjawab setelah dia memahami betul-betul detail persoalan Beberapa hari yang lalu saya masuk WA ya, ustaz orang tua saya mengkhususkan saya satu bidang tanah saya sudah bangun rumah boleh tidak kalau saya katakan boleh salah. Saya katakan tidak boleh juga salah. Tugas saya seperti yang dilakukan oleh Baginda Nabi. Coba cerita dulu. Kok bisa dikasih tanah oleh ayah? Coba cerita dulu, Anda berapa bersaudara? Coba cerita dulu, adik-adiknya umurnya berapa? Coba cerita dulu, cerita detail, cerita detail. Itu yang tanyanya sibuk dia tulis, capek dia tulis panjang. Nyok luarga lo lu, lagi nyo lagi nyo lagi nyo kenapa orang tua saya kasih tanah ini itu ini itu cerita akhirnya saya katakan itu tidak boleh Yan Hanasah jo pulang atau blo atau anda beli dari ayah anda kenapa tidak sah ada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam datang sahabat baginda Nabi ya Rasulullah aku jadikan engkau sebagai saksi hadis Imam Bukhari Saksi untuk apa kata Nabi? Aku mau memberikan tanah untuk salah satu puteraku. Yang lain tidak dapat, yang lain tidak dapat. Aku tidak mau bersaksi untuk kezaliman kata Nabi. Pergilah kamu, aku tidak mau bersaksi untuk kecurangan. Bagi semua untuk anakmu ataupun tahan semua dari mereka. Para ulama mengkhususkan kecuali dalam kondisi yang memang sangat darurat harus diberikan untuk salah satu anak tanpa yang lain itu baru sah secara syariat. Ketika saya bertanya kepada si Fulan yang bertanya, dia menceritakan kronologis bagaimana diberikan. Akhirnya saya dapati itu bukan kondisi darurat. Maka saya katakan tidak sah. Gimana Ustaz? Sudah bangun rumah. Beli. Bayar untuk orang tua anda. Atau cara yang kedua, pergi ke bapak. Suruh bapak bagi untuk adik-adik. dan semua kakak beradik yang lain. Seperti itu hukum syari'inya. Ini yang mau saya ceritakan, jangan dipikir fokus tentang hukum tadi. Yang sedang saya ceritakan, kita ketika ditanyakan tentang agama, itu harus melakukan istifsal. Cari dulu detailnya seperti apa. Karena hukum itu akan berubah ketika didetailkan kasusnya. Ketika diceritakan, oleh. ini, sudah berubah hukum. Maka baginda Rasul di sini, ketika ada orang di sampingnya, dia bertalbiyah mengatakan, Labbaika an shubrul Ya Allah, kami penuhi panggilanmu untuk shubrul Ini bisa berkemungkinan shubrul itu dirinya sendiri. Kalau saya mengatakan Labbaika an muhajir, Ya Allah, kami memenuhi panggilanmu untuk muhajir. Siapa muhajir? Saya sendiri itu. Tapi kalau kita mengatakan seperti itu itu secara kaidah bahasa itu nampak sekali kita orang yang tidak bisa bahasa Arab. Karena perbedaan bahasa kita Indonesia dengan bahasa Arab nama itu bisa menggantikan kata ganti saya. Nah, anak saya misalnya datang mengatakan, "Abi, Afia pergi dulu ya." Afia itu nama dia sendiri. Dalam bahasa Indonesia boleh, dalam bahasa Arab itu tidak boleh. Kalau memang dia paham bahasa, ini tidak mungkin subuh rumah ini dia sendiri. Karena secara kaidah bahasa Arab itu tidak boleh. Anda menggantikan nama untuk kata ganti saya. Dan dalam bahasa Indonesia kita sering itu. Saya sedang ngajar di kelas, tiba-tiba ada siswa angkat tangan, Pak Ustaz, eh, muhajir izin dulu. Siapa muhajir? Ya saya sendiri muhajir. Nah, itu boleh dalam bahasa Indonesia, tapi itu sangat fatal dan salah sekali ketika kita terapkan dalam bahasa bahasa Arab. Itu teringat ketika kami masih kuliah di Sukabumi dulu, itu koordinatornya orang Arab. Kampusnya koordinator orang Arab asli, nggak bisa bahasa Indonesia. Rupanya ada tukang kebun itu orang Indonesia, enggak bisa bahasa Arab. Dia bisa bahasa Arab terbata-bata. Satu kata saja itu. Dia tahu kalau minta izin istazin. Namanya Ahmad. Ketika minta izin dengan Syekh Arab dia selalu mengatakan, "Syekh Ahmad istazin." Ahmad minta izin. Syekhnya pikir Ahmad orang lain. Selalu dikasih, ya "Dah pergi aja. Ahmad enggak masalah pergi." Ada 15 menit Syekh cari mana tukang kebun kita? Berulang kali terjadi. Syekh Ahmad istazin, Ahmad minta izin, selalu dikasih izin. Rupanya akhirnya baru kita jelaskan Syekh dalam bahasa Indonesia. Kata ganti saya itu bisa diganti dengan nama. Dalam bahasa Arab enggak boleh itu. Dan itu kesalahan yang sangat fatal. Ada kemungkinan orang di samping Rasul itu dia tidak paham kaidah bahasa Arab dengan sebenarnya. Maka Rasul mempertanyakan, subuh rumah itu siapa? Qala akhun li qaribun li. Ini saudaraku. Atau dalam riwayah, ini kerabatku. Subuh rumah itu siapa? Subuh rumah itu ya Rasulullah itu kerabatku. Rasul bertanya, faqala hajatta an nafsika. Kamu sudah berhaji untuk dirimu belum? Ini yang jadi syarat dalam madhab jumhur para ulama. Orang tidak boleh membatal haji untuk orang lain kecuali orang yang sudah berhaji untuk dirinya sendiri. Haji yang sah. Hajjatul Islam yang sah untuk dirinya sendiri Kalau dia sudah berhaji ketika kecil Belum balik artinya haji yang belum sah Tidak boleh dia badal ketika dia dewasa Ketika dia sudah berhaji Hajjatul Islam yang sah Baru dia boleh Berhaji untuk orang Orang lain Maka Rasul mengatakan Hajjat ta'an nafsika Laki-laki itu mengatakan La. Belum Rasul mengatakan hujjah an nafsika summa hujjah an syubruma berhajilah kamu untuk dirimu kemudian kamu baru boleh berhaji untuk syub syubruma ya ini ada skala prioritas hadis sebelumnya juga mengajarkan kita skala prioritas jihad mengikuti jihad yang pahalanya sangat besar atau menemani istri pergi haji. Rasul mengatakan tinggalkan jihadmu pergi temani istri. Kalau jihad anda bisa digantikan tapi temani istri anda itu tidak bisa digantikan. Pergi temani istri itu skala prioritas. Di sini juga anda berhaji untuk siapa ini? Untuk syubur rumah. Kamu sudah berhaji untuk dirimu? Belum. Untukmu dulu. Kita pun di atas pesawat dalam kondisi pesawat itu kondisi darurat, keluar tabung oksigen jangan kasih orang lain dulu. Kita dulu. Itu belajar tentang skala prioritas. Ini jemaah kaum muslimin kenapa uniknya orang yang belajar ilmu syar'i? Ada yang belajar ilmu syar'i diamanahkan jadi pemimpin sanggup dia. Belajar ilmu syar'i diamanahkan untuk satu tugas sanggup dia. padahal itu tidak terikat langsung secara keilmuan dengan apa yang dia pelajari. Tapi ketika kita belajar ilmu syar'i, Anda seperti sudah mempelajari ilmu kehidupan semuanya itu. Secara kepemimpinan siap, secara manajemen siap, secara segala macam itu siap. Maka Rasul bertanya, "Kamu sudah berhaji untuk dirimu?" "Belum kata." Maka Rasul mengatakan, "Kalau belum maka berhajilah untuk dirimu maka setelahnya baru berhaji untuk syubruh syubrumah ini madhab mayoritas para ulama dan lebih tepatnya madhab Imam Syafi'i dan juga madhab Imam Ahmad Ibn Hanbal kalau Imam Malik lain lagi cara beliau menafsirkan hadis ini <coughs> beliau mengatakan boleh berhaji untuk orang lain walaupun anda belum berhaji untuk dirimu sendiri orang bertanya kepada Imam Malik kenapa Imam Malik boleh sedangkan hadis seperti ini Imam Malik mengatakan haji itu ditamsilkan diibaratkan oleh Rasulullah seperti bayar utang Kan hadis kemarin itu. Kalau kamu punya hutang, kamu bayar enggak? Ya bayar ya Rasulullah. Kalau hutang manusia engkau bayar, hutang Allah yang maksud di sini haji lebih utama engkau bayar. Imam Malik membuat analogi lain. Kalau hutang membayar hutang Anda titip kepada orang lain, sah bayar hutang itu walaupun orang itu masih berutang. walaupun padahal si B ini dia punya hutang sendiri. Kan analoginya, analogi hutang lain walaupun karena baginda Rasul menyamakan haji dengan utang, itu memang dalam konteks utang. Kalau kita melihat dalam hadis ini, hadis ini memang diperselisihkan. Ada yang mengatakan ini hadis marfu sampai ke Rasulullah. Ada yang mengatakan ini cuma pernyataan mauquf sampai kepada Imam Ibnu Abbas. Tapi banyak sekali para ahli hadis yang siqat yang bisa diterima keilmuan mereka dalam hadis yang menjelaskan hadis ini marfu sampai ke Rasulullah. Itu yang kita yakini. Ini hadis sahih. Walaupun para ulama mutaqaddimin masih memperdebatkan tentang kesahihan hadis ini. Hadis ini sahih dan sepatutnya hadis ini juga dijadikan dalil utama dalam pembahasan badal haji. Ini yang menjadikan jumhur para ulama mensyaratkan untuk badal haji itu harus dari orang yang sudah berhaji untuk dirinya sendiri. Jadi kita ketika mencari badal haji cari Orang yang sudah berhaji untuk dirinya sendiri. Kemudian cari betul-betul orang yang amanah. Karena sekarang ada fenomena baru ini sudah jadi sebuah jasa badal haji. Hampir semua travel hari ini menawarkan itu jasa badal haji. Itu yang perlu kita jadikan catatan sepatutnya itu bukan sebagai jasa. Kalau kalau Anda ingin berhaji untuk orang lain, yang paling utama dalam proses haji itu Anda betul-betul bertujuan membantu orang lain dan mencari keridaan keridaan Allah. Jangan cuma sekedar mencari ini tambahan finansialnya. Jangan seperti itu jangan kasbul mal para ulama masyarakat dalam badal haji itu yang melakukan badal haji itu jangan semata-mata karena faktor uang maka kita patut mencari yang betul-betul jemaah kaum muslimin rahimani warhimakumullah ada beberapa syarat yang perlu kita garis bawahi ya tentang sahnya badal haji yang sedang kita bicarakan syarat yang pertama Para ulama secara ijma dinukilkan oleh Imam Ibn Munzir tidak sah badal haji untuk orang yang masih hidup dan mampu dia mampu untuk berhaji masih hidup kemudian minta untuk dibadalkan haji untuknya itu tidak ada seorang pun para ulama yang mengatakan hajinya itu sah dan ijma Imam Ibn Munzir menukilkan Imam Ibn Qudamah menukilkan dan banyak para ulama menukilkan ijma tidak sah badal haji dari orang yang masih hidup dan dia mampu untuk melakukan ibadah haji syarat yang kedua badal haji itu hanya dibolehkan dari orang sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya ataupun orang yang tidak punya kemampuan secara badan. Jadi secara badan, secara fisik dia tidak mampu untuk melakukan ibadah haji. Ataupun dari mayit. Nah, ini, ini tiga ketentuan tuh ya. Orang sakit tidak mungkin diharapkan lagi kesembuhan. Artinya secara medis itu sakitnya itu mungkin tidak sembuh kecuali dalam waktu yang sangat lama atau bahkan tidak sembuh lagi itu boleh dibadalkan untuknya haji. Yang kedua, orang yang punya masalah dengan fisiknya. Tidak punya kemampuan fisik, kemampuan badan untuk melakukan ibadah haji. Itu boleh. Yang ketiga, may mayit. Dan ini yang selalu jadi pembahasan khilafiyah yang luar biasa antara para ulama mayit itu juga harus dirincikan. Kalau madhab Imam Syafi'i semua mayit itu dan madhabnya Imam Ahmad Ibn Hanbal semua mayit sah dibadalkan haji. Itu madhab Imam Syafi'i. Terlepas dia dulu mampu tidak mampu, dulu dia fakir tidak fakir, dulu dia itu mampu tapi tidak mau melakukan, terlepas dari itu semua kalau madhab Imam Syafi'i itu sah dibadalkan. Bahkan untuk hajinya itu diambil dari harta warisan yang ditinggalkan. Itu madhab Imam Syafi'i. Dalam madhab Imam Syafi'i, hartanya tidak boleh dibagikan, kecuali sudah ditunaikan untuknya haji dulu. Tapi madhab Imam Malik, rahimahullah, madhab Imam Abu Hanifah, rahimahullah, itu tidak dibolehkan, kalau sekiranya dia dalam kondisi hidup dulu memang tidak punya wasiat untuk ditunaikan untuknya haji. Jadi kalau Imam Malik menyatakan harus ada wasiat. Artinya menunjukkan dia punya keinginan untuk berhaji. Karena masalahnya nanti ada orang ketika hidup dia tidak mau berhaji. <tuh> mampu secara fisik, mampu secara finansial, tapi dia tidak mau berhaji memang melalaikan ibadah haji. Kenapa ketika dia wafat tiba-tiba dibadalkan untuknya haji dan hajinya sah. Itu dalam madhab Imam Malik hajinya tidak sah. Ya, Imam Ibn Qayyim dalam Zadul Ma'ad itu berbicara panjang lebar tentang konflik ini. Beliau mengatakan, Demi Allah, kalau dihajikan untuknya al-fumarrah, seribu kali haji, satu pun tidak sah, kata Imam Ibn Qayyim. Jadi Imam Ibn Qayyim seolah-olah betul-betul beliau meyakini dengan segitu yakinnya orang yang dia ketika hidup dia mampu berhaji tapi dia melalaikan ibadah haji ketika dia wafat dihajikan untuknya Imam Ibn Qayyim mengatakan demi Allah seribu kali dihajikan hajinya tidak sah ya ini jadi, jadi pembahasan seharusnya ini pembahasan khilafiyah dalam ulama syafi'iyah sah apapun bentuknya, yang penting dia sudah jadi ma'hid. Ma Tapi kita melihat dalam prakteknya di zaman baginda Nabi dan di zaman para sahabat baginda Nabi, badal haji itu bukan sebuah tradisi. Kasusnya jarang. Ada kasus orang nazar, ada kasus orang titip wasiat ada kasus memang tidak mampu untuk melakukan ibadah haji. Itu beberapa kasus yang memang dinukilkan secara riwayah kepada kita. Jadi kalau pembahasan ini kita leluasakan semua sah ibadah haji itu, yang penting dia sudah jadi main, nanti ke depan ramai orang tidak berhaji lagi. Alhamdulillah meninggai itu, ah, babi jakli ahli waris haji. Ada juga berkurang sedikit warisan untuk ahli waris itu. Jadi orang akan berpikiran demikian. Apa fungsi ancaman Al-Quran dan Hadis untuk orang yang tidak mau berha berhaji? Kan banyak sekali ancaman itu. Ketika ada orang melalaikan, itu dia sudah masuk tawa'ud, kata Imam Ibn Qayyim. Dia sudah masuk orang yang terancam. Diancam dengan hadis. Orang punya kelapangan tapi dia tidak mau berhaji falyamut yahudiyyan aw nasraniyyan hendaknya dia memilih mati dalam kondisi yahudi ataupun mati dalam kondisi nasra nasrani ini Bapak Ibu yang berbahagia yang menjadikan landasan pada pertemuan yang lalu ketika ada seorang ibu-ibu yang bertanya Ustaz nenek saya wafat dia mampu berhaji tapi tidak mau berhaji boleh tidak saya berhaji untuknya kalau anda memilih madhab syafi'i boleh kalau anda mendengar pernyataan Imam Ibn Qayyim seribu kali anda berhaji tetap tidak diterima. Maka kemarin saya nasihatnya ambil uangnya sedekahkan wakaf sedekah dan lain sebagainya. Itu yang lebih pasti pahalanya sampai. Jadi kalau haji belum pasti itu Justru saya secara pribadi lebih condong ke pernyataan Imam Ibn Qayyim dan banyak para imam kaum muslimin yang mengatakan kondisi seperti itu tidak sampai. Tapi kondisi yang lain, dia berwasiat. Dia tidak mampu berhaji, kemudian dia dihajikan untuknya setelah wafat. Itu kita lebih condong kepada pernyataan jumhur para ulama yang mengatakan sang, sampai. Jadi kalau anda ragu ini sampai tidak sampai, ya sudah alihkan uang itu untuk sedekah, sedekah, sedekah jariah sampai hadis Imam Muslim. Sedekah untuk mayit yang sudah wafat, anda niatkan pahalanya untuk si mayit yang sudah wafat sampai hadis Imam Muslim. Kalau sedekah sampai, apapun bentuk sedekah yang kita lakukan, termasuk dalam tanda kutip sedekah makanan sampai. Tapi tetap dengan ketentuan ya, jangan tasyabbuh dengan cara-cara orang kafir, jangan tasyabbuh dengan cara-cara para ahli bidah ketika mensedekahkan makanan setelah kema kematian. Nah, ini baru bukan senujuh namanya, ini senujuh sunnah itu. Tapi bukan di hari tujuh Bukan 40, bukan 100, bukan hari 1, 2, 3 Artinya tidak terikat dengan waktu Murni sedakah nah, Artinya itu fungsinya sedakah Targetnya fakir miskin, targetnya anak yatim Dan itu sampai berdasarkan hadis imam Imam Muslim nah, Itu senujuh sunnah, itu senujuh sunnah Tapi dengan ketentuan-ketentuan berlaku Jangan ada unsur tasyabu. Ini yang kita praktekkan hari ini. Berkumpul dan makan minum setelah kematian. Itu banyak unsur tasyabuhnya. Ada yang memberikan saya satu buku disertasi. Di kampus kebangsaan Malaysia. Orang Aceh. Seorang dosen. Meneliti tentang ini. Dan penelitiannya itu dilakukan di Bali. Jadi itu masih ada sama saya disertasinya yang sangat tebal itu Rupanya rincian detail cara kita mempraktekkan makan minum setelah kematian itu sama persis. Seperti yang dipraktekkan di Bali. Rupanya mereka lebih detail dibandingkan kita. Rupanya ilmiah awaknya lebih dalam. Lho. Kenapa tujuh punya alasan? Kenapa empat puluh punya alasan? Kita kejut tujuh, hana alasan? Kejut harus 40, puluh, sikat empat puluh. Kalau di Bali, kenapa harus empat puluh? Oh ini... 40 itu karena ini. Kenapa 100? 100 karena ini. Jadi mereka lebih lengkap ilmunya. Disertasi itu masih sama saya, belum saya kembalikan kepada yang memberikan itu. Kalau tidak ada unsur tasyabuh, sedekah, baik itu makanan ataupun apapun bentuk sedekah. Dan kita utamakan sedekah jari jariah supaya pahalanya mengalir terus kepada si mayit. Ya itu kita perhatikan tadi syaratnya. Tidak boleh kalau sekiranya orang yang dibadalkan haji itu tidak mampu karena kefakiran. Karena dia kalau fakir tidak ada kewajiban haji. Untuk apa dibadalkan haji? Nah, tidak boleh itu kalau faktor fakir. Tidak boleh dia membadalkan haji untuk dua orang. Dan ini fenomena yang terjadi hari ini di lapangan. Orang karena cuma untuk menggais keuntungan, so yang teruk badal haji long jud, badal haji long jud, mandum jud, eh? Maka jadinya badal hajinya murah. Kita kaget. Ini badal haji kok cuma 3 juta. Kok orang lain 15 juta. Anda kok bisa 3 juta. Rupanya 3 juta. Nali mengdraw orang 15 juta. Hari. Siapa yang datang haji? Cari yang betul-betul amanah. Cari ahli ilmi yang betul-betul akan menyempurnakan ibadah haji untuk yang dibadalkan. Paling kurang penuntut ilmu. Kecuali kalau sekiranya hajinya itu haji yang dibadalkan, haji tamatung misalnya. Di situ ada umrah, di situ ada haji. Itu boleh dilakukan untuk dua orang. Haji untuk satu orang, umrahnya untuk orang lain. Itu tidak ada masalah. Ini saya haji untuk si fulan yang minta saya membadalkan haji. Tapi umrah dalam haji tamatung itu, misalnya untuk orang tua saya yang sudah wafat. Itu sah, karena itu dua orang bentuk ibadah yang tidak sah, yang tidak sama. Jangan tujuan dari badal haji ini kasbul mal, hanya mencari keuntungan finansial sema, semata. Ya, jangan tujuannya kasbul mal. Wallah taala alam bisawab dan terakhir dari pembahasan ini yang harus kita bacakan hadisnya Yajibul haju kata Imam Ibn Hajar Maratan wahidatan fil umur Cuma satu kali saja Suatu ketika baginda Rasul Sallallahu alaihi wasallam Ini masih dengan hadis Ibn Abbas Rasul berkhutbah Inna Allah kataba alaikumul haj Allah sudah menetapkan Mewajibkan untuk kalian haji Ada sahabat Nabi yang bernama Akra Ibn Habis Berdiri mengatakan Afikulli ami ya Rasulullah Apakah tiap tahun ini dalam riwayat Rasul itu diam. Tiap tahun ya Rasulullah, Rasul diam dan berpaling. Dia bertanya lagi, ya Rasulullah tiap tahun, diam berpaling lagi. Ya Rasulullah tiap tahun, Rasul diam berpaling lagi. Rasul mengatakan, Lokul naam la wajibat. Kalau saya bilang iya, wajib tiap tahun, capek kalian. Yang tidak kita katakan, diamkan saja. Berarti wajibnya cuma satu satu kali. Kenapa dipertanyakan? Jangan jadi seperti Bani Israel yang mempertanyakan hal-hal yang tidak dibicarakan akhirnya menyulitkan diri diri sendiri. Rasul mengatakan la qul tuha na'am la wajib. Kalau aku katakan iya tiap tahun, maka wajib tiap tahun. La kalian tidak mampu itu. <coughs> Kemudian Rasul mengatakan al-hajju marrah. Haji itu cuma satu satu kali. Fa mazada fa huwa tatawu yang lebih dari itu maka itu haji sun, sunnah. Boleh haji berkali-kali. Tapi haji faridatul Islam itu haji yang pertama kali kita lakukan dalam kondisi terpenuhi syarat. Anda mau haji seratus kali, sepuluh kali. Haji fardhu fardhul Islam anda itu tetap haji yang pertama. Tentang haji sebelum mereka berhaji. Jamaah kita hari ini pulang dari haji baru bertanya. Ustaznya kiban waktu haji lagi Saya jawab seperti ini anda tidak bisa melakukan kembali. Bahkan kita di musim haji di Saudi Arabia di setiap sudut itu diletakkan para mufti-mufti. Ini pemberi fatwa, mufti, mufti, mufti. Cuma masalahnya enggak ada penerjemahnya. <laughs> Muftinya banyak setiap sudut. Ada masalah kita tinggal datangi saja bertanya. Saya melakukan seperti ini apa hukumnya? Saya melakukan seperti ini apa hukumnya? Itu sudah difasilitasi luar biasa. Tapi masalahnya komunikasinya harus dalam berbahasa berbahasa Arab. Tanya hanya pun manfaatnya. <laughs> Itu yang penting kita bekali dulu ilmunya sebelum kita berhaji. Jangan pulang baru mempertanyakan yang anda membawa penyesalan. Oh katilah halung halan lagi yang katilah halung katilah halung katilah katilah mandua. Sama seperti nenek saya pulang dari haji ketika sudah bertanya-tanya nyokiban lagi nyok lagi, lagi saya jelaskan akhirnya dia menyesal. Kahana sah haji lung payah lung kita tiga <laughs> Dah berfikir lagi harus pulang lagi sekali lagi. Malah sebelum datang penyesalan itu bagi yang belum berhaji. Pelajari dulu ilmunya sebaik mungkin. Ketika kita berhaji, kita mampu mengamalkan haji kita itu sesuai dengan haji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum.